Kev coj ntawm yus pab kwv tij ces yuav tau ua tej yam uas zoo rau yus pab kwv tij ntawd, tsis pub yus pab kwv tij ntawd ua tej yam phem uas yuav puas rau yus pab kwv tij no yom. Ces yuav tsum tau muab yus pab kwv tij no, muaj tej yam me me thiab yam loj yam me los muab nws daws tso pov tseg kom tas. Tsis tas ntawd los yus pab kwv tij yuav tsum coj kom tau dawb huv, nyias coj nyias kom dawb huv. Yog tus twg coj tsis dawb huv no ces yus tau muab hais rau nws kom nws tau hloov qhov coj tsis zoo ntawd pov tseg. Yog tsis hloov ces yus pab kwv tij no yuav puas no na. Ces kev coj ntawm yus pab kwv tij ces yus pab kwv tij no yuav tau sib sab laj sib tham nyob ntawm tus coj thiab mas yus tus coj no yus tsuas txiav txim tus kawg nkaus, yus txiav txim kom khov rau yus pab kwv tij. Me xwb los yus yuav tsum muab ua kom me tshaj, loj los muab kom me. Tsis tas li ntawd yus pab kwv tij no yus tau sib coj kom zoo zoo. Ces nyob ntawm yus tus thawj coj na, yog tias yus tus thawj coj tsis khov, yus qhia tsis zoo, yus coj lawv tsis zoo, yus txwj lawv tsis zoo ces lawv yuav tsis zoo, ces yus tsum txwj lawv kom zoo, coj lawv kom zoo kom lawv mas thiaj li sib hlub thiab yam twg yuav puas tsuaj rau yus cov kwv tij yus qhia kiag, yus hais kiag ntag kom yus pab kwv tij no kom tej yam phem yam tsis zoo mas tshem kom tas pov tseg tsis pub yuav mus li lawm. Plaub ntug xaiv lus hais tas ces tas tsis pub hais ntxiv ib zaug ntxiv lawm. Nyob yus pab kwv tij hauv na yom, yog koj rov qab muab hais ntxiv ces tsis yog lawm, yus twb daws tag hnub no lawm, tag kis tsis pub muaj lawm no na. Ces nyob ntawm yus pab kwv tij ces kev coj kom zoo thiab yuav ua sib pab ua ke mas tas mus li ces yuav tsum yog nyob ntawm yus txoj kev sib coj no kom khov, kom khov tshaj plaws thiaj li yuav coj mus tau ib kauj ruam tom ntej nyob ntawm yus cov kwv tij. Ua tsaug ntau.